Stresli bir gün mü geçirdiniz? Doğanın gücüyle rahatlayın. Doğada zaman geçirmek stres seviyelerini önemli ölçüde azaltabilir. Araştırmalar doğanın sakinleştirici etkisinin kortizol yani stres hormonunu düşürdüğünü gösteriyor. Sadece birkaç dakika yürüyüş yapmak bile ruh halinizi iyileştirebilir. Doğanın huzur verici sesleri ve manzaraları zihninizi boşaltmanıza yardımcı olur. Unutmayın, doğa stresle başa çıkmanın en etkili yollarından biridir. Bu videoyu beğendiyseniz doğada geçirdiğiniz en güzel anları yorumlarda paylaşın ve daha fazla rahatlama ipucu için abone olun.